Очередная победа хореографического ансамбля «Ирон». Творческий коллектив привез гран-при с международного фестиваля конкурса «Мир талантов», который проходил в городе Железноводск Ставропольского края. Этот триумфальный момент стал важным событием и огромным стимулом для ребят. Великолепно выступив перед публикой, ансамбль «Ирон» завоевал сердца зрителей и признание жюри, за что был удостоен главного приза. 19 апрелы мах уыдыстӕм город Железноводскы, Уӕрӕсейы конкурс-фестиваль, хореографион конкурс-фестивалы. Кӕсӕй райстам гран-при. Махӕн уыди нӕ чысыл къорд, ома фыццаг хатт сты мӕ сӕ фыццаг къахвӕрдӕ дӕр ӕрхастой гран-при. Тынг ӕхсызгон нын у, сӕ фыццаг ахастӕй дӕр ахӕм стыр ӕнтыстытӕ сын кӕй ис, уый. Среди множества коллективов ансамбль «Ирон» показал лучшие результаты. Юные танцоры поразили аудиторию своей точностью и синхронностью движений. Ни одного недочета, ни единого неверного шага. Все было исполнено с абсолютной точностью и мастерством. На суд жюри было представлено два номера – «Симд» и «Зилгӕ кафт». Жюрийӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Симд, йӕ ома, зӕгъгӕ, гыццылтӕ сты, фӕлӕ сӕ ахаст дӕр мӕ сюжеты дӕр дам гом кӕнынц. В младшем составе ансамбля около 40 танцоров, и все они смогли принять участие в фестивале. Руководство ансамбля выразило благодарность всем, кто оказал помощь в организации поездки. Фестиваль ма кодтам кӕстӕр къорды. Кӕстӕр къорд нын сты 40 сывӕллоны. Стыр бузныг мӕ фӕнды Алан Эдуардовичӕн зӕгъын, ӕхсай фӕрӕзтӕй дӕр нын баххуыс кодта. Мӕнӕн автобус дӕр радта хицауад. Стыр бузныг фӕнды партиантӕн дӕр зӕгъын, уыдон фӕрцы форма дӕр балхӕдтам. Мӕ бӕлонуагӕй ацыдыстӕм фестивальмӕ. Участники ансамбля, сияющие от радости и гордости, поделились своими впечатлениями и эмоциями. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй нын радтой фадат хайад райсын ахуыдзӕн фестивалы. Уӕлдай ӕхсызгондӕр мын уыдис, жюри нын иттӕг хорз бал кӕй радтой. Тынг джахок афыдыстӕм ӕмӕ райстам гран-при. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг нӕ хореографтӕн Виктория Васильевна ӕмӕ Диана Леонидовнайӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кодтой афтӕ хорз. Железноводскы уыдыстӕм гран-при райстам. Тыхсгӕ дӕр тынг бирӕ кодтам, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ немӕ уыдысты, уыдон нын тынг баххуыс кодтой. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыди, бирӕ нациимӕты. Зонгӕ дӕр бакодтам къабарецтӕ, абхазецтимӕ. Иннӕ хатт дӕр нӕ фӕнджынис конкурс Морсӕуын Сочамӕ. Уым дӕр нӕхи тынг дзӕбӕх равдисдзыстӕм, уым дӕр гран-при райсдзыстӕм. Концерт ӕмӕ куы ссыди, иуылдӕр кодтам тынг тыхсгӕ. Уым базонгӕ стӕм тынг бирӕ нацитимӕ, фӕлӕ райстам мах се хсӕн гран-при. Уым нын уыди тынг ӕхсызгон, горӕт дӕр йӕхӕдӕг уыди тынг рӕсугъд. Уым фестӕм ӕртӕ бонмӕ фӕстӕ мӕ ӕртыккаг бон та фӕстӕмӕ рацыдыстӕм знон. Ам дӕр нӕ встречать кодтой тынг джах. Мӕ мӕ фӕнды дарддӕр дӕр нӕхиуыл джах кусӕм, ӕсӕм дарддӕр гастрольтӕ гран-притӕ исӕм. Как добавила художественный руководитель ансамбля Диана Хугаева, участники творческого коллектива полны желания совершенствоваться, поэтому впереди их ждут упорные репетиции и подготовка к новым выступлениям. Лена Газаева, Рауль Кочиев, информационный выпуск «Сегодня».